Ke ko cakava oqori, ko sa vakadewa tiko na COVID-19 ena nomu itikotiko. Savata vakawasoma na ligamu ena sovu kei na wai me 20 na sekodi. Ubia na gusumu ena ilokiloki ni tabamu ni ko vu se suru. Vakayagataka na itavoi. Biuta tani na itavoi ena benu. Dau yawaka na nomu itokani me 2 na mita na nomudrau veiyawaki. Tiko ga e vale. Meda tarova na dewa ni mate na COVID-19. Meda cakacaka vata.